Адамаша бусулба хилий дӀахӀуьтту, шайн даг чохь ла илаха иллаллахӀ бохуш дерг шайн даг чохь чӀагӀдина дӀахӀоттийначул тӀаьхьа. Муса, Ӏалайхиссалам, вайна хезна ду, Мусас: «Я Рабб», – аьлла, цхьана дийнахь дийхира: «Я Рабб, Ӏаллимни шайъан», я Рабб, шена Ӏамадехьа цхьа хӀума, ша хьо цунна царна хьехор а волуш, ша хьоьга цунна царна доьхур долуш. АллахӀ Дала элира: «Я Муса, къул ла илаха иллаллахӀ». Муса, ахь ала ахь ла илаха иллаллахӀ. Мусас элира бахтахь: «Я Рабб, хьан массо а лайнаш ма олу ла илаха иллаллахӀ аьлчахь». АллахӀ Дала жоп делира боху Мусага: «Я Муса, дерриге сигаланаш а, латтанаш а, сайн чохь болуш болу бахархоша царна терзан тӀехь цхьана агӀор дилчахь, вукху агӀор ла илаха иллаллахӀ дилчахьа, ла илаха иллаллахӀ деза хир дара хьуна». Вайна ду, дийцина ю, хьадис ду, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, АллахӀера къамел далийна, хьадисул къудси ду иза. Якъулу, къала Аллаху ТаӀала, лекха сийлахь волу АллахӀ элира аьлла: «Я ибну Адам, хӀай Адам воӀ, хӀай лайшка, лав атайтани, хьо веачахьа шена тӀе, хӀара латта барамехь, хӀара латта мел доккха ду, хьо латта барамехь къинош дахьаш хьо шена тӀе веачахь, амма и ла илаха иллаллахӀ лардина, цунна чекхваьлла хьо шена тӀе веачахьа, шен цхьана а ос ца веш, оцу барамехьа ша гечдина карор, гечдар царна карор ма ву хьуна». Оцу кепара долуш долу ла илаха иллаллахӀ ду иза, вайн ма-хаъара, исламан арканаш шена тӀера дӀадуьйлалуш, ийманан арканаш дӀадоладалар шена царна чохь долуш, массо а хӀуманна буххана бух болуш долу ду иза ла илаха иллаллахӀ бохуш дерг. Амма хилаза вайна ца хаьара царна и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу хӀума дохош долу хӀуманаш хилла нахехь карадо хьуна. И санна долуш долу хӀуманна довзар тара вайна тӀехь долуш долу хьал ду иза бусулбачу нахана. И ла илаха иллаллахӀ бохуш долу хӀума, и мел доккха хӀума ду хьуна аьлчахь, АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: пайхамарш ИсмаӀил, Ильяс, Исхьакъ, Якъуб бохуш, массо а пайхамарш Дала бийцинчул тӀаьхьа, уьш багарбинчул тӀаьхьа, юха церан тӀаьхьенаш, оцу нийсачу новкъа дӀабахана болу уьш бийцинчул тӀаьхьа, тӀаьхьа долуш долу аятехь АллахӀ Дала боху: «Ва лав ашраку лахьабита Ӏанхум ма кану яӀмалун». И цара ла илаха иллаллахӀ доха а дина, оцу Делаца накъост бина, оцу тӀехь уьш кхелхинехьара, цара йина йолуш йолу Ӏамалш эрна хир ма яра хьуна церан. Оццул чӀогӀа доккха хӀума долуш долу хӀума ду иза, и ла илаха иллаллахӀ бохург лардар бохуш долу хӀума. Вайна Къуръан чохь АллахӀ Дала ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна къамел даладо, цо дина долуш долу доӀа ду иза: «Аллахумма», аьлла дехна цо, «важнубни», ша ларве ахьа, «ва банийя», шен доьзал ларбе ахьа, «ан наӀбудал аснам», аьлла. Ларде ахь тхо, я Рабб, со а, сан доьзал а, хьо воцчунна кхечунна Ӏибадат дарх ларде ахьа. Оцу кепара вай Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлда цунна, оцу Абу Бакре дина долуш долу хьехар ду: «Валлази нафси биядихи», боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен са карахь долчунна царна чӀагӀо ма йо ша, дуй ма бу ша: «Лашширку ахфа мин дабибин намли». Иза ширк а, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏаьржа зингатиг ду-кх и вайна, вайна къаста а ца къаьсташ долу. Оцу кепара ца гуш ма ду хьуна иза, боху. Ша хьо нисвай цхьана белхан тӀе, цхьана дешнаш тӀе, ахь иза алахь, боху цо, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакре аьлла долуш долу къамел ду иза. Ахь и доӀа ахь дахь, хьо жима долчух, доккха долчух цунах ларлур волуш ша. И хӀун доӀа дара? «Къул», ахь алахь, элира цунна Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Аллахумма инни аӀузу бика ан ушрика бика ва ана аӀлам». Я Рабб, ахь ала деха ахьа, я Рабб, со ларве ахьа, хьайца накъост лехтарх сайна хаа а хууш, и ла илаха иллаллахӀ дохош долуш долу хӀуманах со ларве ахьа. «Ва астагъфирука лима ла аӀлам», суна гечде ахьа, соьга ца хууш аса дина долчунна, аьлла, иштта дехалахь аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакрига а, вайга а дина долуш долу весет ду иза. Вай и хӀума тӀаккха хаттарш кхолладала тарло, и ла илаха иллаллахӀ боху вай мел цунна доккхалла вайна девзинчул тӀаьхьа, и ла илаха иллаллахӀ дохош долуш долу хӀуманаш вай аьлчахьа, цунна некъаш дуккха а бу цигахьа. Царах цхьаммо телефон еттара. Оцу телефон етташа, ца го боху, хьанех боху, ша цхьана гена цхьана вахана больницехь ву ша, бах цо. Ша больницехь ву ша, ша кхузигахьа эццана цхьацца хьегӀа, цхьацца чайник хӀума ю шен, бах цо. Ша цӀа ван везаш ву ша, ша кеманна тӀехьа цӀа ван везаш ву ша. Ша цӀа вогӀуш, и хӀуманаш шена царна тӀекхетта ца лаьа шена, шена оьшуш хӀуманаш яц уьш. И хӀуманаш хьо чохь болчарна дӀаяла гӀерташ вара ша, шен цу цхьацца гергара наха, цигахь ма йиталахь, верийлахь, ахь цигахь хӀума йитахь, хьо цига юха гӀур ву хьуна, хьо цига юхаверзар ву хьуна, боху шега, аьлла, телефон яц цо. Доггах оцу хӀуманах тешам бу боху цо уьш, и хӀума ша пхьегӀа хӀума цигахь йитахь, ша цига юхаверзар ву аьлла. Вай тӀаккха хаттар доху цигазгахь. Хаттар доху иза, и цига больнице юхавуьгуш верг хӀун ницкъ бу аьлла, хаттар доху цигахь. Оцу чайнико цхьа наха йина йолуш йолу оцу пхьегӀанаш цара вуьгу иза. Вай и хаттар даллалц дукха хьолахь адамо ойла еш ца карадо оцу хӀуманна. Нагахь санна цу стага олу: «ХӀан, ца вуьгу цо иза». АллахӀ Дала вуьгу иза, амма и хӀума цо йитина хилар бахьана долуш. ТӀаккха цигахь шолгӀа хаттар доху. Нагахь санна АллахӀ Дала и цу больнице юха цомгуш хилийтина, юхавуьгуш нагахь санна хилчахьа, и цунна бух мичара бу, иза АллахӀ Дала иштта до аьлла, цо ваийтина волуш волу элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхул аьлла хилла иза, цо даийтина долу калам чу хьахийна хилла иза хила деза иза. Нагахь санна цунна хьабало бух бацахьа, ва АллахӀана тӀехь харцо кхуллуш дерг гӀуллакх вай, АллахӀ лардойла вай оцу хӀуманах. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь юха-юха билгалдоккху Къуръан чохьа, шена тӀе харцо кхуллуш берш, шена тӀехь доцург олуш, шена тӀе кучуш болуш болу нах, оцу нахана лазаме долуш долу Ӏазап хир ду хьуна бохуша, АллахӀ Дала юха-юха хьахош долуш долу хӀума ду иза. Оцу кепара тӀаккха вай цу хӀуманца бух бало безаш хуьлу, вай хьалха хьехийна ду хӀокху чохьа, зуда ялийчахь долуш долу вай, и санна долуш долу хӀуманаш дуккхаза а нисло уьш, эцу кампеташ дерг хилла иза, цхьа хӀума кхалларца хилла иза, нагахь санна оцу хӀумано, вай цо нагахь санна марзо йо бахахь вай, вай хаттар ду цигахь. И марзо оцу йина йолу цхьана стага цхьана йина йолуш йолу оцу кампето йо и марзо, цуьнгахь бу и ницкъ. ХӀан-хӀа, олу цо. Оцу АллахӀо бо иза, вай иштта деш лелош хӀума ду иза олий. Нагахь санна иштта делахьа, оцу АллахӀо бо бахахьа, оцу АллахӀо иштта и марзо йо аьлла долуш долу цу хӀуманна цхьа бух хила беза хьо юха тӀаккха. Оцу кепара ла илахӀа иллаллахӀ дохош долуш долу хӀуманашах ду уьш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏимран ибн Хьусайн дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Элча, Делера салам-маршалла хуьлда, رأى رجلا في يده, цхьана дийнахь цунна цхьа стаг гира, цунна куьйгахь йолуш цхьа медный чӀуг яра. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀун ю хаьттира цо. Иза, иштта цо и хаттар бахьана цхьа тамашийна хила хир ю иза. Ша дегӀан гӀовра эшарх ларво кху, элира цо. Со дегӀан гӀовра эшарх ларвеш вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаяккхалахь, элира, дукха дӀаяккхалахь иза. Баккъала и куьйгахь а, и дӀаяккхалахь, элира цо иза, цо хьо хьайн дегӀан гӀовра эшаргахь сов ваккхахь бен цо хьо ларвеш вац хьуна, элира цо. ТӀаккха элира Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, баккъала хьо и дӀа ца йоккхуш, оцу хӀуманна тӀаьхьа волуш хьо кхалхар хилахьа, хьо декъала хир вац хьуна, ирсе хир вац хьуна хьо, элира цунна. Оцу кепара вайна цхьаволу стагана хета тарло, иштта вай ойланца цхьаьний, вай цхьа кегар хӀумаш дац уьш аьлла, иштта лелош аьлла, цхьа берийн ловзарш санна хӀумаш хета тарло иза. Амма иза дерриге и ца кхетар хӀун ду? Оцу АллахӀе вовзар, АллахӀе вазар вайн ца йовзар ду иза. Вайн АллахӀ дика ца вовзар ду иза. ВаллахӀи, АллахӀ вайн Дела вайн дика вовзаш волахьара, вай и хӀума цунна зулам бохуш долу хӀума дуй, хьо лаьтта тӀехь зуламаш дукха-дукха ирчанаш, баш-башха зуламаш ду, амма зуламашна юкъахь уггаре доккханиг хӀун ду, и ла илахӀа иллаллахӀ лар ца дар ду иза. АллахӀ Делаца накъостий дар, иза ду уггаре доккха долуш долу зулам. ХӀунда аьлча хьо лаьтта тӀехь долу вай, вай цхьа микробаш санна ду вай, хьо лаьтта тӀехь. Хьо лаьтта тӀехь йолуш йолу ерриге тарих, хьо ерриге истори ахь хӀуъу хьалаьцча, хьо кху тӀехь йолуш долу хӀуманаш, хӀара цхьа жима долуш долу дахар ду хӀара, оцу даим хир долуш долу дахариг, оцу АллахӀан гергахь долуш долу оцу дахариг дилчахьа, эзар шо дац иза, миллион шо дац иза, миллиард шо дац иза, триллион шо дац иза, и даим бохуш дерг кӀезиг хӀума дац иза. Цунга дилчахьа, и массо а хӀуманаш а хӀума доцург ду, оцу АллахӀ Делаца и ла илахӀа иллаллахӀ лар ца дар бохуш дерг, Дела вовзарций, АллахӀе возал довзарций бен, сан тӀекхуьуш хӀума дац иза. Цуьнан суьрташа дуккха а, дуккха а ду, масийтта кепаш ю цуьнан суьрташна. Дела, АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «أرأيت من اتخذ إلهه هواه», боху. Кхин цхьа юьхь ю оцу агӀонна. Хьуна гиний ткъа, боху АллахӀ Дала, хьуна ца гина, боху, шен дегӀан лаамах шен Дела а вина лелаш болу нах ца гина хьуна, боху. Шен дегӀан лаамах, цуьнан тафсирангахь, цуьнан Ӏеламнаха цуьнан тафсир деш боху, шен дегӀан лаамах шен Дела а вина лелаш волу стаг боху хӀун ду боху? Шен дегӀан луъург дуй, цо шена дина долуш долу амар, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь адам муха хуьлу оцу АллахӀан амар? Оцу кепара шен сано дина долуш долу амар муьтӀахь хуьлуш верг, цо вина хьуна боху шен синах шен дегӀан лаамах, шен лаамех Дела винарг ву хьуна иза боху. И ма дац цигахь бохург, оцо шен дегӀан лаам, иза Дела ву бохуш и лелар, цо цунна Ӏибадат дар бохуш долу хӀума ма дац цигахь бохуш дууш дерг. Цигахь бохуш дерг ду, оцу АллахӀ Дала адам муьтӀахь хиларе терра, адам шена лааман, шен дуьненан марзонна хилла иза, шена лаа лаьачу хӀуманах, цу хӀуманах шен цхьа динан Ӏалашо йой, цунах шен цхьа дин дой хилла иза, я цхьа лаамаш шен марзонашна тӀаьхьаваьлла хилла иза, цу хӀуманна шен даьӀа и дӀа а хӀоттийна, дӀалелаш волуш волу саг боху, иза ю хьуна боху, ла илаха иллаллахӀ дохош долу хӀуманах хӀума ду хьуна боху. Кхин цхьа хӀуманах хӀума хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элчанан заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда, Ӏадий бохуш цхьа стаг хилла, и Ӏадий Хьатим бохуш волуш волу цхьана тайпана нахана гӀараваьлла хилла, цхьана хенан чохь хилла волу, нехан цхьана тайпана куьйгалхо хилла хилла и Хьатим. И Хьатим, цунна нахана юкъахь чӀогӀа гӀараваьлла, комаьршаллица чӀогӀа вевзаш хилла боху, нахана юкъахь чӀогӀа гӀараваьлла вуьйцуш хилла боху иза, Ӏарбошна юкъахь. И Ӏадий цуьнан кӀант хилла, и ислам дин дале, и Ӏадий керстанал дин, христианство тӀеэцна хилла боху цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин деанчул тӀаьхьа иза и Ӏадий велира хьуна боху Шема дӀавахара иза боху иза. И дӀаваханчул тӀаьхьа цуьнан йиша, цуьнан наха ийман дилличахь, цуьнан йиша тӀаьхьаелира боху цунна. Оцу Ӏадийга, ахьа ийман диллахьара хьо, Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда, тӀевахана цунна вистхилахьара хьо бохуш тӀаьхьаелира боху цунна. И цунна тӀаьхьаелчахьа, дика ду ша, гӀур ву аьлла, и Ӏадий вахчахьа, и Ӏадий Элча волчу чувелира боху, кочахь дети жӀар йолуш чувелира иза боху иза. Чуваьлчахьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна аят дийшира боху: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله», аьлла. Оцу керстанаха, оцу ахӀлул-китаба, оцара эцна хьуна шайн монахаш а, шайн раввинаш а, шайн АллахӀан юххехь деланаш а лаьцна тӀеэцна хьуна цара аьлчахьа, цо и аят дешчахьа, оцу Ӏадийс элира боху: «Я Мухьаммад, оцара царна Ӏибадат ма ца до», аьлла. Элчано: «ХӀан-хӀа», элира боху. Царна хьарам динарг, хьарам дина тӀеоьций цара, цара хьанал динарг, оцу шайн раввинашца, шайн монахашца, цара хьарам динарг хьарам дой тӀеоьций цара. Иштта царна муьтӀахь хиларгахь и ду хьуна, оцу Дала дина хьарам, хьанал дерг Ӏад а тесна, цара аьллачунна иштта тӀаьхьабазар ду хьуна, цара царна Ӏибадат дар бохуш долу хӀума. Оцу хӀуманаша, иза дуккха а ю оцу хӀуманна юьхьаш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза зингат санна алар хӀуманна царний, иза ла илаха иллаллахӀ дохош долу хӀуманашха, хӀуманаш ду уьш. И ла илаха иллаллахӀ дохош долу хӀуманаха рияъ бохуш долу моьттаргаш лелор а ду цунах дерг. Оцу моьттаргаш лелор бохуш долу хӀуманна уггаре а тӀаьххьара дӀадерзош, оцу АллахӀах эхь хетар бохуш долу хӀума а далош, оцу рияъ стаг цӀанвеш долу хӀума Дала мукъ лахь, цунах дерг хьахо лаьа вайна, иза рияъ а вайна дуккха а хьадисашкахьа, и ла илаха иллаллахӀ дохош цу дохаре вуьгуш долу хӀуманаш ду уьш, нахана хьалха ши юьхь йолу моьттаргаш лелор бохуш долу хӀума. Оцу рияъ цӀанвеш долу хӀума хӀун ду хьуна боху иза? И ду хьуна боху, оцу рияъ цӀанвеш, моьттаргах цӀанвеш дерг, хьо хьо висина йолуш йолу хан ю хьуна боху. Хьо хьо висинчийн боху Ӏеламнаха, я ши агӀо бен яц хьуна боху. Хьо хьо висинчийн, хьо я Далла герга воьдуш ву хьуна боху, хьо хьо висинчийн, я хьо Далла гена волуш ву хьуна боху. Хьо хьо висина хенан чохь ахь Ӏибадат дахь нагахь санна, уггаре цӀена Ӏибадат ду хьуна иза, цхьана дена хуур дац иза, ахь дина а ца дина, цхьана дена ца хаьа иза. Ахь Ӏесаллехь цхьана дена хуур долуш хӀума дац иза. И ша висар долуш йолчу меттигашкахь боху Ӏеламнаха, оцу стаго Ӏибадат дийр ма дац хьуна, цхьана дена хууш дац иза, хуур дац иза, цо Ӏибадат дийр ма дац хьуна, доггах АллахӀца ийман диллина, оцу АллахӀ Дела везаш волчун бен и Ӏибадат дийр дац хьуна боху. Цундела вай оцу рияъ долу хӀуманах цӀандеш долу хӀума ду хьуна боху, цхьанне дена ца хууш долчу хенахь, оцу хенахь деш долу Ӏибадат. Оцу хенахь хьуна Ӏесалла хьо чу ца важа, хьо чу ца вожа, хьо ларвалар, оцу АллахӀах хьуна эхь хетар бохуш долу хӀума. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, цхьана дийнахь цхьана сахьабичо хаьттира боху: «Я РасулаллахӀ, шен Ӏоврат ша гайта мегаш дерг лардан дезар а, цунах дерг дийцахьа», аьлла, шен дин Ӏамо гӀерташ вара боху и саг. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, элира боху цунна: «Хьайн Ӏоврат хьайн хӀусамнана а, гӀарбаш йоцчух массо а кхечарах хьайн ларделахь хьайн Ӏоврат», элира цунна. ТӀаккха элира боху оцу сахьабичо: «Я РасулаллахӀ, нагахь санна цхьа адамаш Ӏаш хилчахь, цхьаьна буьйш, гӀотташ бу уьш, масалан, цхьа божий, цхьаьна деша бахана бу уьш, балха бахана бу уьш, и Ӏоврат лардар царна цхьацца меттигашкахь гучудала тарло церан иза, царна и лардан хала хилар меттиг хиъчахь, тӀаккха хӀун дича гӀоле хир ду?» элира. Элчано элира цуьнга: Ахьа хьайн ницкъ кхочу барамехь, хьайн Ӏоврат цхьанне ца гайта хьажалахь, хьайн ницкъ кхочург леладелахь, элира цо. ТӀаккха хаьттира цо: «Я РасулаллахӀ», тӀаккха юха а ойла йина цунна, юха а ша дан дезарг шена Ӏамош хилла иза. Юха а аьлла цо: «Я РасулаллахӀ, ша висина волчу хенахь, тӀаккха мегар дуй шена тӀехь бедар йоцуш бохург ду-кх иза хила?» аьлчахьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ сов хьакъ вара шех тӀаьхьа хета, элира цо. АллахӀ сов хьакъ вара лайна шех тӀаьхьа хета. Оцу меттехь боху Ӏеламнаха, вай йой оцу хӀуманна иштта ойла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша, цига даьхкина дуккха а меттигаш бу, шаьш луьйчу хенахь а хьашабелла, чохь чиркх бацахь а, оцу АллахӀах тӀаьхьа хета, шаьш лийчина ма-бевллинехь, шайн сиха шайн духар тӀе а духуш, оцу АллахӀах тӀаьхьа хетар дара церан аьлла. ТӀаккха юха а хаттар до цара, иштта уьш хилчахь цара Ӏесалла йиний аьлла хетий вайна боху цкъа а, шаьш бисинчу хенахь Ӏесалле уьш кхойдиний уьш аьлла. Вай дуккха а масал ду оцу хӀумангахьа, вай ойла ян, вай, масалан, оцу Google чу довлийла вай, Instagram чу довлийла вай, вай YouTube чу довлийла вай, вай нагахь санна цхьа ирча хӀумане, вай хьовсина нагахь санна саг валахьа, оцу саго цуьнга хьо дуьнен тӀехь шен истори дӀаяйалур ю цуьнга, шен папкаш цӀанлур бу цуьнга, амма шен белшаш тӀехь долчара дӀаязйош йолу тептар дуй, и цӀеллиг вай цкъа цуьнга цӀанлур долуш дац иза. И цуьнга цӀанлур долуш дац иза, и цуьнга кхана къематдийнахьа «اقرأ كتابك» аьлла, хьалур долуш ду цуьнга иза. Тахана кхачаме ву хьуна хьо хьайна тоьшалла. Хьайна, хьайна хьесап дан хьо хьайна кхачаме ву хьуна аьлла, цунна шега хьесап, цунна шега дӀадоьшуьйтур ду боху цунна шен тептар, хьо меттехь хӀара а дира ас, хьо меттехь иза а дира ас бохуша. Нагахь санна иза цхьацца волу стаг вала тарло вер ву боху цигахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь хьахош ду иза, цхьацца волу стаг вер ву боху: «Я АллахӀ, хьол тӀехь яздинарг муха долур ду боху цунна къамел?» Хьовсалаш, ма тидаме, ма тамашийна хӀума ду. «Я Рабб», аьлла, эр ду боху цо уггаре хьалха. «Хьо цхьанне зуламаш деш вац», аьлла, ца бохура? АллахӀ Дала эр ду боху цунна: «Вац ша цхьанне зулам деш». Ткъа шен тептар тӀе хьаьжна, шен тӀехь дерг хьулдан волу иза. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара, цара оцу къематдийнахь, хьо дуьнен тӀехь харц дуьйнаш ма баъара, харц дуьйнаш буур бу хьуна цара оцу къематдийнахь бохуш долу хӀумангахьа, цу дийнахь харц дуьйна нах хир бу боху. Хьо дуьнен тӀехь вайна ма баъара, мунафикъ нах бу буьйцуш берш, оцу къематдийнахь а дуьйнаш бу уьш, харц тоьшаллаш дан гӀовсур бу боху уьш. Оцу стага эр ду боху, хьо тептар тӀехь дерг ша къобалдеш дац иза, хьо тӀехь дерг нийса дац, ас динарг дац хӀара, эр ду боху цо. Дика ду аьлла, вайн ма-аллара, вай массара а доьшуш долу Ясин ду иза: «ونختم على أفواههم». Церан беттанаш АллахӀ Дала мухӀар тӀехь дӀакъовлур ду хьуна. «وتكلمنا أيديهم», церан куьйгаша къамел дийр ду хьуна шаьш дина долуш долу хьарам. «وتشهد أرجلهم», церан тоьшаллаш дийр ду хьуна, церан когаша шаьш муьлхачу хьарамийн меттиге дигара шаьш, хӀун лелийра шаьш. Цунна бетта тӀе мухӀар а тоьхна, цунна дегӀе тоьшалла дойтуш хьадуьйцур ду хьуна цунна и боху. АллахӀ Дала хьо дуьнен дахарехь ша реза а веш, и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу хӀума, и лардинчарех, чекхдевллачарех дойла вай. АллахӀ Дала ша реза воцуш волу хӀуманах Дала Ӏалаш дойла вай, АллахӀ Дала лардойла вай. АллахӀ Дала де дийне мел долу ийманехь совдогӀуш, вовшийн дезар дашар тӀехь нисдойла вай. أقول قولي هذا.